Ainsi, quand dans sa bouche aride et solitaire, le sanglier, frappé de mort, est là, tout palpitant, étendu sur la terre, et sous le soleil qui le mord. Lorsque, blanchi de bave et la langue tirée, ne bougeant plus en ses liens, il meurt, que la trompe a sonné la curée, à toute la meute des chiens. Toute la meute, alors, comme une vague immense, bondit, alors chaque matin, il hurle en signe de joie, il prépare d'avance ses larges crocs pour le festin. Et puis vient la cohue, et les abois féroces, roulent de vallon en vallon. Chien courant et limier, et dogue, et molosse, tout se lance, et tout crie, allons. Quand le sanglier tombe et roule sur l'arène, allons, allons, les chiens sont rois. Le cadavre est à nous, payons-nous notre peine, nos coups de dents et nos abois. Allons, nous n'avons plus de valets qui nous fouaillent et qui se pendent à notre cou. Du sang chaud, de la chair, allons, faisons ripaille, égorgeons-nous tout notre sou. Et tous, comme ouvriers que l'on met à la tâche, fouillent ses flancs en plein museau, et de l'ongle et des dents travaillent sans relâche, car chacun en veut un morceau. Car il faut, chenil, que chacun d'eux revienne avec un os demi-rongé, et que, trouvant au seuil son orgueilleuse chienne, jalouse et le poil allongé, il lui montre sa gueule encore rouge et qui grogne, son os dans les dents arrêtées. Il lui crie en jetant son quartier de charogne. Voici ma part de royauté.